Wat geschitt mat der Wourecht am Zäitalter, wou alles fake ass? An d'Pointe, déi s du uschwätz, ass eben, datt ech soen, wa mer ëmmer méi an déi Richtung kommen, wou alles fake gëtt, da kënnt iergendwann d'Fro, wéi am Westworld, dat ass eben dann och d'Beispill, wat ech am TED Talk ginn, kënnt iergendwann déi Fro, jo, wa mer souwisou net kënne soen, ob dat elo fake ass oder net, does it matter? An d'Pointe ass dann, déi duerno kënnt, ass, datt ech soen, als Mënschen, Déi eenzeg Plaz, wou iergendeppes mattert, ass an der realer Welt. Et ass do, wou déi mënschlech Connectiounen eben zustane kommen a wou mer, jo, wou mer liewen. An ech mengen, dass doduerch, dass mär eben op engem mega, an enger mega Acceleratioun am Moment sinn an d'Saache sech am digitale Raum komplett, komplett abstrakt einfach ginn, kréie mer eng aner Perspektioun, Perceptioun vun deem, wat et heescht, sech am digitale Raum ze beweegen. A mir léieren am Fong deen analoge Raum erëm vill méi wäertschätzen, wéi dat virdrun de Fall war. An dat ass interessant, well et wierkt e bëssen esou, wéi wa mer déi éischt Kéier an der Geschicht an esou enger Phas sinn, wou mer mussen aktiv decidéieren, esou, hey, komm mer gi vläicht emol erëm e bëssen esou zréck a besënnen eis op dat, wat eis als Mënschen am Fong ausmécht an net op esou déi nächst Medien, well well AI, wann s de kucks, déi komplett Automatiséierung vun alle Medien, duerno kënnt näischt méi. Also dat ass esou d'Kiischt um Kuch nom Internet, nom Fernsehen, nom Radio an no der Zeitung.